inkomo ethisa kona kwayekwebhukisa intalo wembesho ngamanzi ohlalela uMashikizela uMashikizela ayengamathuse awezintaba siphalesho ngomnyama hayinamanxeba sophakanyukusa kwayekwadabuka kwangangabasingeli ababekumasela ababezingela nebizibhongolwane kuhlaza lanzinyongo angenyamazane ezinye izindlovu yalala ziyathokoza ikomethanosikontapho yaye zwakala kunhlapho kwayekwamlambo umlomo obhesekithi kosito iyozwanga akwakhumalo abantu hodwa ayesaba lokuyehlela umlilothetho kamjokwana bemlilothetho kahamu oshisi hofephethele wayikwashane emabedane bezabezibamela washokuwebena kandaba